sa tagiti dungeg ken kuana taadan tuti gungunaenda uray ti lubong ket mapukaw da ken ti sana mamati agpukaw da ti tao ket nalakang agbalbaliw ngem ti Dios ti pulos agbalbaliw ti Biblia isut ibagbagana ketawan agbalbaliwan nagasat dagiti dongeg ken kuana tadanto ti gungunaenda ti kakadi agdua-dua kabsa kadagiti karkari ti Diyos ken ka ited na amin na masapsapul mo noon una mabiru ken ni Jesucristo di Biblia isut ibagbagana ketawan agbalbaliwan nagasat dagiti dongeg ken kuana tadanto ti gungunaenda datayo makunangan anak na sa pulentay ti Diyos nga inggana tati presensya na ket dakel unay mangliwliwa ken mangan andingay ti Biblia isut ibagbagana ketawan agbalbaliwan nagasat dagiti dongeg ken kuana tadanto ti gungunaenda ti Biblia isut ibagbagana ketawan agbalbaliwan nagasat dagiti dongeg ken kuana taadanto ti gungunaenda taadanto ti gungunaenda taadanto ti gungunaenda